kullu amrin dibalin la yabda'u bi bismillahi fahuwa aqta'u. Tiap-tiap pekerjaan yang baik tidak dimulakan dengan bismillah, maka terputuslah daripada rahmat Allah. Kita pegang atau bismillahirrahmanirrahim, nak makan bismillahirrahmanirrahim, kita fikir sudah memenuhi. Tidak. Sebenarnya yang dinamakan bismillah itu seluruh tubuh kita, zahir dan batin tubuh kita, hati kita, sehingga kita rasakan semua makhluk itu menyebut Allah, Allah. Itulah peringkat bismillah. Peringkat apa? Dengan nama Allah. Itulah Rasulullah, begitulah. Sebab itu wa dzakarallaha katsiran, Rasulullah itu sebut Allah, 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 sampai ke peringkat dengan nama Allah. Kalau disebut bismillahirrahmanirrahim, itu dengan nama Allah di lidah, lidah saja, yang lain kosong, hati kosong, pendengaran kosong, semua kosong. Tapi bila kita zikir Allah, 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 Allah tingkatkan kita, disampaikan kepada zikir, ya, sultanu zikri, raja zikir. Seluruh makhluk Allah kita rasa betul. Macam mana hati kita sebut Allah, seluruh makhluk ni sebut Allah. Jadi kita berada di kalangan makhluk yang semuanya menyebut Allah, bukan kita saja. Itu baru apa peringkat? Peringkat apa? Peringkat bismillah. Rasulullah begitulah. Sebab itu bila Rasulullah sebut sekali bismillah saja, begitu hebat. Kan Rasulullah penatnya, dia baring bawah pokok, datang daksur seorang musyrikin, senyap-senyap ambil pedang Rasulullah. Lepas itu taruhkan kat leher, ya Muhammad, siapa yang boleh menghalang aku dari memenggal lehermu? Rasulullah sebut Allah. Pedang itu terjatuh, ya, daksur pun menggeletar. Rasulullah itu memang itulah, ya. Bila kita berzikir banyak-banyak sampai ke peringkat bismillah, sepertilah Rasulullah SAW, ya. Bila sampai ke peringkat bismillah, nanti sampai kepada mana? Naik lagi sampai ke peringkat billah, dengan Allah. Dimulai dengan bismillah, diakhiri dengan billah. Inilah yang dinamakan orang yang alim billah. Orang yang alim billah. Orang ini, orang alim ini sampai disampaikan oleh Allah di peringkat bismillah, kemudian ditingkatkan kepada billah. Billah itu macam Rasulullah tadi lah, sebut saja Allah sekali saja, ya, kesannya begitu hebat. Pedang yang dipegang daksur ni gagah, tak lepas, menggeletar ni, lari ni. Pada masa itu kalau Nabi ambil pedang tu, ya daksur, siapa yang boleh menghalang aku nak penggal lehermu? Rasulullah tak buat, ya. Kalau Rasulullah buat macam itu, bukanlah Nabi dan Rasul. Lepaskan saja. Itu pun dendam lagi daksur ni. Bila Nabi pergi hijrah, dia tahu daksur ni kejar dengan apa? Dengan kuda yang tengkas. Tapi bila dekat je, empat kaki kuda tu termasuk dalam pasir, tak boleh naik, tak boleh naik. Nabi jauh lah. Ini bismillah. Sebab itulah nak dapat uswah hasanah tadi mesti ada 3 syarat. Tak ada 3 syarat ni memang tak ada. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran.
bagi siapa yang mahukan Allah, mau kebaikan akhirat dan berzikir banyak-banyak. Kita tak sangka tuan-tuan, kita masa bai'ah dulu tak ada pun dengar ni. Malam ni baru dengar Allah ya. Bertuahnya tuan-tuan ya. Tak disangka-sangka rupanya bila kita ikut tarekat, berarti kita telah dapat memenuhi 3 syarat yang Allah tentukan. Syarat ini bukan Nabi tentukan, Allah. Liman kana, apa makna liman? Li itu makna bagi, man sesiapa, bagi sesiapa yarju yang maukan Allah wa yaumil akhir dan kebaikan akhirat, wa dzakarallaha katsira dan yang berzikir banyak-banyak. Jelas ya. Kita boleh tengok banyak dari banyak sudut tuan-tuan kebaikan tarekat ni. Ini satu ya. Tadi dari bismillah dan billah itu satu lain, satu sudut yang lain. Bila kita zikir Allah Allah Allah, itulah tangga yang menyampaikan kita ke tingkat bismillah. Bila sampai tingkat itu, kita akan disampaikan billah. Orang yang sampai billah ni macam mana? Orang yang sampai ke tingkat ihsan. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Itulah orang yang sampai ke apa? Majlis ulama atau orang yang billah, alim billah. Sepanjang zaman ya, orang-orang yang bertarekat ni, orang-orang belajar tasawuf dan tarekat sepanjang zaman memang tak dipandang orang ya. Malahan difitnah. Abu Qasim Qushairi, Syekh Abu Qasim Qushairi, dia meninggal dunia tahun 465 Hijrah. Dalam kitabnya Risalah Qushairiyah ya, dia menjelaskan bagaimana orang-orang sufi menjadi mangsa fitnah sepanjang zaman ya. Dia kata sampailah hari akhir, sampailah hari kiamat, orang yang belajar tasawuf dan bertekad itu akan menghadapi fitnah tak putus-putus. Dipandang sebagai golongan yang sesat itu dah biasa ya. Antara lain yang diceritakan dalam buku itu, Abu Yazid Bustami pun difitnah dengan satu fitnah yang besar, tak boleh balik kampung. Sebabnya apa? Sebabnya taubat itu ada 3 peringkat. Pertama, taubat daripada dosa-dosa yang zahir. Kedua, taubat dari dosa-dosa yang batin. Ketiga, taubat daripada taubat. Ulama bila dengar taubat daripada taubat, ini apa ni? Orang dah taubat, dah bersih, kenapa wajib taubat lagi? Dia tak tahu Jadi kerana petuanya ini, dia tak dibenarkan balik kampung. Di mana? Di Bustam. Bustam ni dekat ujung negeri apa? Negeri Iran ni. Ujung negeri Iran. Sekarang namanya Surat. Daerah Surat. Kita lawat, siapa yang melawat Iran tahu-tahulah kubur makam Syekh Abu Yazid Bustami. Dia meninggal dunia tahun 262 Hijrah. Kena fitnah ya. Seorang ulama, dia salah seorang ulama tasawuf yang terkenal pada abad ketiga. Seorang lagi, Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi pun difitnah. Ulama-ulama yang bukan ulama tasawuf, pakat-pakat berjumpa Qadi Baghdad, minta Qadi Baghdad itu bicarakan Syekh Abu Qasim Junaidi. Tuduhannya dia mengajar ajaran sesat. Tetapi tuan-tuan, Qadi itu bijak.
dia kumpulkan semua ulama, semua ulama di Baghdad dikumpulkan, sekitar Baghdad pun dikumpulkan. Satu malam diajak pergi ke masjid untuk membicarakan, sama-sama membicarakan Abu Qasim Al-Junaidi, kesalahannya mengajar ajaran sesat. Sudah berkumpul semua, hakim ini qadi itu hakim, bangun, dia kata, tuan-tuan alim ulama sekian, sebelum saya bicarakan Abu Qasim, selanjutnya saya nak bertanya pada tuan-tuan semua. Saya harap tuan-tuan boleh memberi jawapan dengan mudah, dan soalan pun mudah. Siapakah di antara alim ulama yang begini ramai yang berasa lebih alim daripada Abu Qasim? Tak ada seorang pun bangun. Jadi qadi ni pun bila dah tak ada seorang pun mengaku, dia pun kata, kalaulah Abu Qasim ini, kalaulah kita dapati tak ada seorang pun yang begini ramai, ulama begini ramai yang berani mengaku lebih alim daripada Abu Qasim, kalau aku jatuhkan hukuman Abu Qasim ini seorang yang sesat, maka rasanya tak ada lagi di dunia ini orang alim. Jadi orang teralim pun sesat, tak adalah. Kaedah qadi ini membicarakan orang sangat memeranjatkan ulama. Artinya fitnah itu kena balik, kena baliklah ke muka ulama yang menuduh bukan-bukan, dia selamatlah. Tapi beberapa orang rakan Abu Qasim ni, dia tak senang hati juga. Kerana apa? Selalu berjumpa dengan ulama-ulama yang nuduh. Mereka setengahnya lari ke Mesir, lari ke negeri-negeri Islam lain. Tapi kita nak ingat bila kita bertarekat, kita telah dapat memenuhi syarat yang Allah tetapkan untuk mendapat uswah hasanah daripada Rasulullah, iaitu mahukan Allah, mahukan hari akhirat, dan juga berzikir banyak-banyak. Yang keduanya, kita insya-Allah disampaikan oleh Allah di peringkat bismillah, kemudian diakhiri dengan billah. Diakhiri dengan billah. Kita adalah orang-orang yang diberi untung oleh Allah, kerana kita diberi amalan zikir Allah seperti Nabi. Wadhkur rabbaka fi nafsika, sebut dan ingatlah nama Tuhanmu Allah di dalam diri, di dalam hatimu. Tadarruan wa khifatan, dalam keadaan hatimu merendah diri dan takut kepada kebesaran Allah. Bil ghudwi wal asal, sepanjang masa siang dan malam. Wala takum minal ghafilin, janganlah hati kamu jadi lalai, ghaflah. Kan amalan ini juga satu amalan yang boleh mengikis hati ghaflah, sifat ghaflah akan hilang. Allah wadhkur rabbaka, sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah, fi nafsika, di dalam hati kamu, tadarruan wa khifatan, dalam keadaan hati kamu merendah diri, tadarru' kepada Allah dan takut kepada Allah. Bil ghudwi wal asal, sepanjang masa siang dan malam, terus menerus 24 jam. Wala takum minal ghafilin, janganlah kamu jadi orang yang berhati lalai. Jadi dengan sendirinya kita berzikir Allah, inilah zikir yang boleh menghilangkan ghaflatul qalbi, lalainya hati. Cukup jelas Karena itu janganlah tinggalkan tarekat. Bila kita dah bai'ah ni, amal saja. Malas-malas pun tak apa, asal amal, jangan ditinggal.